Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 30 tarík August ar cónibar 6 tarík September 2025-or bútore zedún hál háliyot ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalluk gorí hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhi. Hóboror surhi. Rohingya refugee ókkolore zorurot diya forede zimmadari. Bangladece kiyólla buli hoódde Rohingya ókkolore ar host gorí no faribó buli. Rohingyar hók. 2023 lóti Bormar Arakan state or mazé hálot ókkol beca beci hóraf ói giyói. UNHCR or nuwa representative e házir goijjé híbar gunore foreign advisor loi. Hóboror kúlasa. Goto háftar mazé Cox's Bazaror mazé endilla kissú ói aiccé ziyán forai no zade endilla. 100 ttún bare beci Rohingya refugee ókkol, Global Rohingya Diaspora ókkol dola óiye civil society ókkol loiyóre, humanitarian and development partners ókkol loiyóre, UN agency loi, member state, Bangladecor sorkari official ókkol loiyóre, ar hér bútore chief advisor foijjonto aiccé. E jinisgán ói aiccé de 8 bosór baade, 2017-or August or mazé Bormar Arakan state or mazé ze violence gán óil, ze zulum ottacari, genocide gán óil, yián ónor fore, zeçé niki háñt házar Rohingya ókkol nizor hefazotir lai buliyóre Bangladecor mazé aigiyói. Fura 2 din foijjonto hítara mocuwara ókkol goijjé Rohingya ókkolor lai hondilla gorí ektada aiyédde zindigi faisalare loi faribó yiánor babote. E stakeholders dialogue uwá organize goijjé de Bangladecor government e, zeçé niki foila bar Rohingya ókkolor abas ókkolore high level foijjonto foóñsai giyé ar Rohingya ókkolore decision or mazé golai giyé. Ziyán niki foila cúruttu Rohingya ókkolor abas ókkolore fúna giyé ar Rohingya ókkolore high level or mazé golai giyé, aró mocuwara ókkol goijjé Rohingya ókkolor zindigir mazé asór ói aiyé de endilla. E hóbor gán fai giyé de Daily Star or torfóttun 1 tarík September 2025. Bangladece 1 million ottún bare beca beci Rohingya ókkolore zaga diyé goto 8 bosór foijjonto. Zette niki hítara Bormattún Bangladecor mazé aigiyói. Ehón Bangladecor sorkare hoódde aijjó ar hítara Rohingya ókkolore cope gorí no faribó. Kiyólla buli hoilé zeto to modot ókkol diya homi zargói, pressure ókkol bec ói zargói, aró Rohingya ókkolor zindigi ókkol sai táikke Cox's Bazaror mazé. Ar hítara Bormat zai wafes zaibálla buliyóre ki ki hefazot ókkol lagibo? Ar hítara hefazotor sáte Bormar mazé wafes zaibálla buliyóre ki ki ókkol lagibo? E hóbor gán fai giyé de Al Jazeerar torfóttun 2 tarík September 2025. Bormar Arakan state or hálot ókkol zeto to borbad zargói, UN or human right official or ekkán report or mazé hoiyé de. Zendilla niki mara dóra beci ói zargói, torture ókkol beci ói zargói, fara ókkol raiding gorí féle, aró manúic ókkolore bola zuriyóre gór bari sára gorí féle. Aró yiáno hoiyé de 2021 or mazé military coup ziba óil íba lóti 20 tarík August 2000 foijjonto. Ar e hotá gán hoiyé de 2021 ot military coup lóti 20 tarík August 2025 or bútore. Biccác gorá zade endilla source ókkole verify goijjé de mutabek 7100 manúic ókkol Bormar military ye mari félaiye de endilla lot fai giyé. Héçe bútore becicca maiyafuain uddúne gurafuain asé. 29,560 zon manúic ói foijjonto arrest gorí félaiye political ground or mazé. Aró 22,000 foijjonto basi accíl zetarare detention gorí diyé honó fair trial sára military control court or mazé. Aró report yiánor mazé hoiyé de Rohingya ókkolor insani hókor hálot zeto to hóraf ói giyói 2023 lóti, zeçé niki Bormar military uddú Arakan Army r mazé civilian ókkol trap ói zargói ar mari féler aró bola zuri gór bari sára gorí féler. E hóbor gán fai giyé de The Daily Star or torfóttun 3 tarík September 2025. Mister Elbo Frijens, ziba niki noya gorí appoint goijjé representative hísabe UNHCR or lai Bangladecor mazé, híbaye házir goijjé híbar gunore Foreign Affair Advisor Mister Mohammad Touhid Hossainor hañsé aziya Ministry Foreign Affair or mazé. Foreign Advisor e acá goijjé Mister Frijens e ekkán hamiyabi ola Bangladecore mumikka loi zaibo buli. Aró acá goré de UNHCR or ar humanitarian assistance ókkol diyar mazé Rohingya ókkolore torki ói aibo buli. Duni dahár bodolar nozoriya mutabek UNHCR or ham ar humanitarian assistance ókkol temporary Rohingya ókkolore dedde Bangladecor mazé ar yar bútore soledde, yar bútore implement goredde Joint Response Plan ziba niki JRP 2025-26 asé híbar mazé. Advisor e request goijjé de UNHCR or representative ore cúdu JRP r mazé modot olla ham goríbolla no, bolke Rohingya ókkol hefazotor sáte, ijjotor sáte nizor decor mazé zai faribólla honó ekkán rastare tuwaibolla. E hóbor gán fai giyé de Ministry of Foreign Affairs or torfóttun 4 tarík September 2025.